Shalom Permata. Shalom. Mejuah-juah untuk kita semua. Sangat sukacita karena pada hari ini kita kembali di kebaktian PA kita, di mana pada hari ini tema PA kita adalah You Are What You Eat ataupun kamu adalah apa yang kamu makan, dan bahannya diambil dari Daniel 1 ayat 1 sampai 21. Untuk itu, sebelum kita memulai PA kita, kita bersatu di dalam doa. Dalam doa pembuka kita, kita berdoa. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus, buat berkat dan kasih karunia-Mu Tuhan, kami masih bisa kembali PA Tuhan, walaupun kami belum bisa bersama bertemu Tuhan, untuk bersukacita bersama Tuhan, tetapi kami tetap sukacita karena kami dapat tetap melaksanakan PA kami dengan online. Tuhan yang berkati kami Tuhan, biarlah perjalanan PA kami dari awal, pertengahan hingga akhirnya, Tuhan yang selalu sertai kami. Terima kasih Tuhan, dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Kita bersukacita karena pada hari ini kita kembali bersama dalam ibadah PA online kita. Kita angkat lagu pujian kita untuk Tuhan, Dengan-Mu Tuhan. Kita akan masuk ke dalam firman Tuhan. Kita siapkan hati kita, pikiran kita, kita fokus mendengarkan firman Tuhan. Sebelum itu, mari kita puji Tuhan, kita bernyanyi, "Kami Perlu Kau, Tuhan." Kita satukan hati kita, kita bersatu di dalam doa untuk firman Tuhan. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus, sampailah kami Tuhan, waktunya untuk mendengarkan firman-Mu. Tuhan Yesus, berkati kami Tuhan, Tuhan yang bukakan hati dan pikiran kami Tuhan, sehingga kami dapat menerima firman-Mu dalam diri kami. Tuhan juga kiranya memberkati Tuhan, anak-Mu yang akan menyampaikan firman-Mu. Tuhanlah yang berkata-kata melalui mulutnya Tuhan, sehingga apa yang disampaikannya sesuai dengan kehendak-Mu saja. Terima kasih Tuhan, Tuhan berbicaralah, karena kami telah siap untuk mendengarkannya. Di dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Salom anak-anakku Permata, selamat ber-PA kembali. Enda bahan PA-ta i bas wari si sendah, PA si wari si sendah mempunyai tema You Are What You Eat, You Are What You Eat. Si buat Alkitabna i bas Daniel 1 ayat 1 seh 21, bagenda katana. Turi-turin kerna Daniel ras teman-temanna, anak perana si i bas istana Nebukadnezzar. I bas tahun si peteluken sangana Yoyakim jadi raja Juda, kuta Jerusalem iserang Nebukadnezzar, raja Babilon. Kuta e ikepungna. Janah ipelepas Tuhan ia naban Raja Yoyakim ras ngerampas sada bagin erta-erta Rumah Pertoton. Ibabana piga-piga kalak tabanen ku Rumah Pertoton dibata-dibatana i Babilon, janah erta-erta si rampasna ndai isimpanna i kamar perbendaharaan Rumah Pertoton e. Kenca bage isuruh raja me si Aspenas, e me pengulu juak-juakna, lako milih piga-piga anak perana i bas kalak Israel i buang e nari, si kesusuren raja ras si bayak. Kalak ipilih e arus mejile rupana pentar kal, bages pemetehna, pedas ngangkap pelajaren, janah la lit sitik pe man pandangen i bas sekulana, gelah banci iatanken erdahin i bas istana raja. Aspenas arus ngajari kalak ndai ngoge ras nuratken cakap Babilon. Ipeperentahkenna raja ka pe tole maka tep-tep wari arus ibereken man kalak e pangan ras anggur, seri ras ibereken man kalak si ringan i bas istana raja. Kenca 3 tahun ndahi latihen si bage, kalak ndai arus ngadap i lebe-lebe raja. I bas kalak si terpilih e ikut me Daniel, Hanaya, Misael, ras Asaria. Kalak enda kerina i bas suku Juda nari. Gelar kalak enda empatna isambari pengulu juak-juak jadi Beltesar, Sadrak, Mesah, ras Abednego. Enggo itetapken Daniel i bas ukurna maka la ia nggit ngelanggar aturen agamana, amin pe man bana isikapken pangan ras inemen lau anggur i bas istana. E maka ipindona penampat man Aspenas, janah bekas jujuren Dibata, melias ras mesayang kal Aspenas man Daniel. Tapi amin bage pe, erkiteken mbiar Aspenas kempak raja, ikataken man Daniel nina, "Enggo itetapken raja kai si man pangan ras inemenndu, janah adi la kam pagi mbestang dagingndu bagi anak perana si deban, tentu ibunuh raja aku erkiteken kam." E maka ijumpai Daniel penjaga si enggo isuruh Aspenas ngurus Daniel ras temanna si telu kalak nari. Si barem i bas kata di kitabta, e makana tema si reh man banta i bas wari si sendah, anak-anakku kerina Permata, "You are what you eat. You are what you eat." Tujunna agar Permata mengetahui apa keuntungan dari menjaga pola makan seperti yang dilakukan Daniel dan teman-temannya. Dua, menjaga dan mengatur pola makan agar sehat dan tetap kebalan tubuh atau imunitasnya. Jadi, anak-anakku Permata, sebagai manusia, kita tentu memiliki tubuh jasmani. Nah, tubuh jasmani ini dikuatkan oleh makanan dan minuman. Jika kita tidak memakan makanan dan minuman, maka tubuh kita akan lemah. Jika tubuh kita lemah, maka kita tidak dapat beraktivitas. Jika kita tidak dapat beraktivitas, maka semuanya tidak berjalan dengan baik. Nah, anak-anakku kerina Permata, mengapa kita harus, dengan tujuan yang disodorkan kepada kita hari ini, ibereken man banta i bas wari si sendah, mengatakan, apa keuntungan dari menjaga pola makan? Apa keuntungan dari menjaga pola makan? Nah, anak-anakku Permata, keuntungan menjaga pola makan sesuai dengan tema ini tadi, "You are what you eat." Kamu dengan apa yang kamu makan. Me bage, kamu adalah apa yang kamu makan. Berarti tempaan dirimu ini, tubuhmu ini adalah apa terjadi akibat dari apa yang kamu makan. Nah, jika kamu memakan makanan yang berlebihan, terlebih makanan yang berlemak, bage, terlebih makanan yang berlemak, maka akan tubuhmu menjadi gemuk dan berlebihan lemak, obesitas. Jadi, apapun yang sudah berlebihan tidak bagus, terlebih untuk tubuh. Jadi, anak-anakku kerina Permata, i bas wari si sendah, ikataken, jika kamu berlebihan memakan dan tidak menjaga pola makanmu, maka kamu akan menjadi obesitas. Obesitas, kelebihan lemak. Nah, bagaimana tadi, uga nina ndai Daniel ras teman-temanna banci, sanga pemerintahen Yoyakim, maka ia idilo ku istana. Janah i jenda tentu pangan i bas istana ndai nina, sebab ia ipilih dari keturunan raja dan dari kalak si bayak, kalak si pentar, e maka ipilih anak-anak perana si mejile. E maka ipilih me lit telu kalak si berasal bas keturunan raja ndai dari kaum bangsawan yang akan dijadikan jadi seorang penasihat raja. Adi enggo jadi penasihat raja, tentu mengalami ataupun menjalani proses untuk menjadi seorang yang lebih baik, me bage. Terlebih-lebih, terutama pola makannya harus dijaga. Makanan yang harus dimakannya juga harus dijaga. Sementara di istana Babilon ndai, mereka mempunyai makanan yang memang disajikan untuk orang istana dengan kemewahan. Dengan kemewahan, ada anggur, ada makanan yang enak-enak lah mungkin, me bage adi bas istana. Jadi, i bas jenda, piga-piga pemuda Israel ndai, pemuda Yehuda ndai, si buat ndai, lit umurna masih muda seperti anak-anak Permata me bage, seperti anak-anak Permata. Hanaya, Misael, ras Azaria. Enam jelma si baba ku istana. Pada saat e tentu kalak enda ndai, si pemimpin istana, pengawal istana ndai, lit ia si gelarna ndai Aspenas me bage, Aspenas. Aspenas e si ipercayaken raja untuk mendidik si telu kalak ndai bage, mendidik si telu kalak ndai agar mempunyai tubuh yang kuat pada saat yang telah ditentukan me bage. Pada saat itu juga nama mereka diganti, nama mereka diganti. Daniel namanya diganti, si Belzar diganti namanya menjadi Daniel me. Daniel dinamainya Belzar, Hanaya dinamainya Sadrak, e maka Misael dinamainya Mesah, dan Azaria dinamainya Abednego. Jadi arah enda tentu Daniel mempunyai iman yang kuat di antara mereka me bage. Walaupun makanan yang disuguhkan oleh pengawal istana itu yang enak-enak, yang anggur-anggur yang nomor satu, yang bagus bage, tapi Daniel tidak pernah tergiur dengan itu, dengan kinitekennya dari sikap Daniel sebagai pemuda, sebab Daniel adalah seorang pemuda yang taat dan setia kepada Allah, maka Allah memberikan suatu anugerah kepada Daniel, terlebih di dalam keteguhan hatinya, karena dia orang yang taat, orang yang teguh pendiriannya, dan orang yang hanya mau menyembah, tidak mau menyembah allah-allah lain. Kemudian dia mempunyai sifat yang teguh dan kuat, akhirnya dia mampu melewati masa-masa kejayaan di dalam istana. Dia tidak mau menerima semua kai pe si ibereken istana e, la ia nggit manganisa kerina. Janah pe la ia nggit si ibereken pe i bas istana, perbuatan-perbuatan si kotor pe la nggit ia. Ia menjaga kekudusan dirinya, bage. Jadi i bas enda tentu Tuhan memberikan kuasa yang lebih kepada Daniel, me bage. Daniel mempunyai, mengaruniakan kepada Daniel kasih sayang dan yang sangat-sangat. Akhirnya seorang pemimpin si Aspenas memberi kasih sayang kepada si Daniel, me bage. Sedangkan Aspenas ngerana, "O Daniel, uga me pagi bas waktuna pagi," bage me ia tempa ngerana me bage. "Bas waktuna pagi kam enggo idilo raja. Ternyata tubuhndu la kuat, la mejile, la mbestang. Aku me pagi ipenggal raja," nina Aspenas. Me bage bas ayat pengogenta ndai. Tapi nina Daniel, "Lang, tenang kam. Berkat Tuhan, aku akan tumbuh seperti yang diinginkan raja," nina. Tapi keyakinan itu membenarkan, benar. Jadi di antara teman-temannya, Daniel dan teman-temannya ini memberikan kepada Daniel dan teman-temannya pengetahuan dan kepentaran tentang berbagai tulisan dan hikmat. Mereka diajarkan. Mereka diajarkan agar jadi cerdas saja. Tapi dengan memantangkan makanan dari istana, setelah lewat 10 hari, ternyata perawakan mereka lebih baik. Ya, oke, ras teman-teman, Daniel ras teman-temanna. Mereka lebih baik. Dengan tidak mengkonsumsi makanan yang berlebih, mereka menjadi pemuda yang baik. Terlebih mereka menjaga pola makannya, mereka menjadi pria yang baik, pemuda yang baik. Setelah melewati beberapa hari setelah dibawa ke istana. Nah, anak-anakku kerina, bahkan kekuatan si Daniel 10 kali lipat dengan makanan yang disuguhkan, tanpa memakan makanan yang disuguhkan dari istana tadi. Tapi dengan berkat Tuhan, dengan menjaga pola makan yang sehat, maka dia bisa menjadi pemuda yang kekar, pemuda yang diinginkan. Bage. Nah, anak-anakku kerina, i bas wari sendah, untuk hidup sehat sebenarnya berasal dari kebiasaan hidup. Nah, adi kebiasaanndu pepagi sarapan, sarapanlah. Bage. Adina kebiasaanndu pepagi untuk makan sebelum beraktivitas, makanlah. Makanlah sebelum lapar dan berhentilah sebelum kenyang, me bage. Makanlah sebelum lapar dan berhentilah sebelum kenyang. Jadi, kai ngatakenca bage, bahwa kita itu, makanan yang kita konsumsi itu tidak harus berlebih. tetapi mengandung empat sehat, lima sempurna. Nah, tambahan si e, anak-anakku kerina, belajarlah untuk tidak memakan jajanan-jajanan sembarangan. Memakan makanan cepat saji. Bukan tidak boleh kita makan, boleh, tapi mari. Jenda nari ku lebe wari, terlebih kam anak-anak Permata kerina, Permata BKP, marilah menjaga kesehatan, mengubah pola makan, mengubah pola makan yang lama menjadi pola makan yang baru. Arah rehna bahan PA-ndu i bas wari si sendah, maka beranilah, bage, beranilah menahan selera untuk makan yang enak tapi tidak sehat. Berani menolak ajakan teman mengkonsumsi makanan tidak sehat. Jadi, Permata GBKP, permata yang berani menolak yang tidak benar. Permata GBKP yang mampu mengubah sesuatu yang lama menjadi yang baru, sesuatu yang lalu menjadi yang lebih baik pada hari ini, bage. Jadi, dengan semangat dan vitalitas dan konsentrasi penuh, maka Permata akan mampu melewati ini. Nah, kami pe sebagai pembicarandu bas wari si sendah, pendampingndu bas wari si sendah, merasa terpanggil untuk menjalankan pola makan hidup yang sehat. Bukan berarti kami obesitas bage lang, tapi memang pola sehat, pola makan yang sehat itu memang harus kita terapkan jenda nari ku lebe bage. Jadi, kita sadar bage, kita sadar anak-anakku kerina Permata, kita bertahan hidup dan bisa melakukan banyak hal besar ketika tubuh kita berfungsi dengan optimal. Maka jagalah tubuh kita agar tetap sehat, agar mampu memuliakan Tuhan. Jika tubuh kamu tidak sehat, maka kamu pun tidak dapat memuliakan nama Tuhan dengan baik. Nah, kai nina bas bimbingenndu pe lit katakenna bahwa tubuhmu itu adalah bait Allah, bahwa tubuhmu itu adalah bait Roh Kudus. Jadi, adi tubuh e bait Roh Kudus, berarti Tuhan tinggal di dalamnya. Tinggal di dalamnya, maka kita harus mampu menjaga. Uga menjaga, terlebih kam anak-anak Permataku kerina, kai nina, permata yang baik adalah permata yang mampu menjaga pola makan yang sehat. Me bage pemindona i bas wari si sendah. Jadi, keuntungan apa pola makan yang sehat? Sudah pasti keuntungannya adalah baik. Mampu membuat tubuh kita sehat dan vitalitas kita pun berkembang. Nah, bagaimana menjaga pola makan yang sehat dan terjaga kekebalan tubuh? Kita sudah pelajari, makanlah makanan yang sehat. Jangan memakan makanan cepat saji, jangan jajan jajanan yang di sembarang tempat. Nah, arah e tentu kam pe anak-anak kami mampu menjalani hari-hari dan mampu menjadi pemuda yang tangguh dan mampu menjadi pemuda-pemuda penerus GBKP. E makana anak-anakku kerina, teruslah belajar menjadi yang terbaik, belajar menjadi mampu mengubah dari yang lama menjadi yang baru, dari yang baik menjadi yang lebih baik, terlebih i bas pola makan, i bas wari sendah. Jika kam tidak mengatur pola makanndu, banyak kerugian. Bagi kata ndai, banyak kerugian. Salah satunya, jika kam, terlebih anak perana si nguda-nguda, adi enggo bursa kam, kalau sudah kegemukan, obesitas, satu, kalak pe lanai melala pet man bandu. Bage me, cewek ataupun cowok tidak lagi tertarik. Nah, adina kam bagus, ideal, kurang-kurang pe jilena ayondu e, tapi adi ideal kam, tentu ada yang lihat. Jadi pesan kami, i bas terakhir kata ndai, maka sada ngenca, jagalah kesehatan sebelum kesehatan itu menjadi suatu penyakit, suatu hal yang mengerikan bagi dirimu. Bage, ya. Jadi, makanlah makanan yang bergizi, makanlah makanan yang bermanfaat, e makana salah satuna jauhi segala larangannya tadi, seperti merokok, narkoba, terlebih-lebih minuman keras, dan jagalah tubuhmu, karena tubuhmu itu adalah bait Allah. Jadi, enda me anak-anakku kerina Permata, si banci ituriken kami i bas wari si sendah, e maka termulia gelar Tuhan arah e kerina, i ja ndai salah kata si nibelasken kami, ersentabi kami man banta kerina. Bujur anak-anakku Permata. Amin. Tuhan ras kita. E maka, i bas pendungi acarata enda nai, ras kita ertoto, mari kita ertoto man Tuhan. Bapa kami si ni Surga, Bapa kami si puji kami Kam, isembah kami Kam, erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, i bas wari si sendah, maka Tuhan kami enggo ngelakoken PA, iajarindu kami, gelahna kami banci, Tuhan, ngelakoken kai si niatekenNdu man kami, si nibelaskenndu man kami i bas wari si sendah, gelah kami pe mampu menjadi pola makan yang sehat dan mampu mengubah kebiasaan lama kami, gelah kami pe, terlebih anakndu Permata, mampu menjadi rudang-rudang gereja ras mampu menjaga kesehatan kami. Dage enda pertoton kami, Tuhan, reh kami ku Kam, erkelangken AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Terberkatilah kita atas firman Tuhan yang telah sampai pada kita. Kita mau ucapkan syukur kita untuk Tuhan. Kita kumpulkan persembahan yang terbaik bagi Tuhan. Kita angkat lagu pujian kita, Ermengkah Ukurku. Kita bersatu di dalam doa, dalam doa persembahan dan doa syafaat kita, kita berdoa. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus buat segala berkat dan kasih karunia-Mu kepada kami anak-anak-Mu Tuhan. Kiranya Tuhan yang senantiasa lindungi, Tuhan yang senantiasa berkati kami anak-anak-Mu. Tuhan, kami telah mengumpulkan persembahan kami, Tuhan. Kiranya Tuhan yang berkati, Tuhan. Biarlah persembahan kami jadi persembahan yang harum, berguna bagi kemuliaan nama Tuhan saja. Tuhan, kami juga berdoa, Tuhan, untuk semua anak-anak-Mu Permata, Tuhan, baik yang sedang sekolah, kuliah, maupun bekerja, Tuhan, baik itu secara online maupun secara bertemu tatap muka. Tuhan yang berkati, Tuhan yang lindungi kami, Tuhan. Tuhan yang berikan kami kesehatan, imunitas yang tinggi, Tuhan. Tuhan yang berikan kami kelegaan, Tuhan, dalam kami menjalani setiap kegiatan kami, Tuhan. Tuhan yang lancarkan rezeki anak-anak-Mu yang sedang bekerja, Tuhan. Tuhan juga yang bukakan pintu, Tuhan, untuk anak-anak-Mu yang sedang mencari pekerjaan, Tuhan. Izinkan dia segera mendapatkan pekerjaan sesuai dengan kehendak-Mu saja, Tuhan. Kami juga berdoa, Tuhan, untuk orang tua kami di mana pun mereka berada, Tuhan. Berkati mereka dalam pekerjaannya. Tuhan yang berikan kesehatan kepada mereka, Tuhan. Tuhan yang berikan hikmat kebijaksanaan kepada mereka dalam mereka merawat dan juga mendidik kami anak-anak-Mu, Tuhan. Tuhan, kami juga berdoa, Tuhan, untuk bangsa dan negara kami, Tuhan. Baik itu untuk pemimpin kami, Tuhan. Baik itu untuk kondisi negara kami dalam segala bencana yang terjadi dalam negara kami. Tuhan yang berikan kami, Tuhan, tetap berkat perlindungan, Tuhan. Tuhan yang berikan kelegaan, Tuhan, kepada kami, Tuhan. Tuhan yang mampukan kami, Tuhan, untuk menghadapi segala kondisi yang ada, Tuhan. Tuhan yang kuatkan kami, Tuhan, jangan biarkan kami lemah. Jangan biarkan kami, Tuhan, lepas dari tangan pengasihan-Mu, Tuhan. Kiranya kami serahkan kehidupan kami ke dalam tangan pengasihan-Mu saja, Tuhan. Tuhan juga yang berkati, Tuhan, ibadah PA kami minggu depan, Tuhan. Kiranya kami tetap sukacita, Tuhan, untuk kembali ibadah bersama-sama. Terima kasih, Tuhan. Inilah doa syafaat, harapan, dan permohonan kami anak-anak-Mu. Kami panjatkan melalui satu nama yang indah, Yesus Kristus, Juru Selamat manusia yang hidup. Amin. Kita telah sampai di penghujung PA kita. Tiba saatnya kita menutup kebaktian kita. Kita angkat lagu pujian kita untuk memuji Tuhan. Tuhanlah kekuatan dan mazmurku. Mari sibelasken pertoton Tuhan i bas cakap Karo, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kerajaanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bapa, terima kasih. Bapa, terima kasih. Bapa, terima kasih. Bapa di dalam surga, ku berterima kasih. Amin. Ibadah kebaktian PA kita sudah selesai. Terima kasih untuk kesempatan dan waktu dalam mengikuti PA ini. Shalom.